الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Тахана сан вистхилар хир ду вайна юкъахь лаьтташ долчу хьолах лаьцна. Вайна юкъахь лаьтташ долу хьал геннара хьадогӀуш хьал ду хӀара. Вай къам дохо, къоман юкъера оьздангалла дӀаяккха, къоман гӀиллакхаш дӀадаха, къам ийманах хадо, къам декъаза даккха, и ю мостагӀчун Ӏалашо. Эцу Ӏалашонца вай махка веана ву иблис охьало, и муьжги. Цо болх бина ши Ӏалашо кхочушъеш вай къоман юкъахь. Вай махкара тезет хаьдда яц и муьжги вай махка веачахьана, ДегӀастан чу веачахьана, Нохчийчу чу веачахьана. Делахь тахана вай хьахдийр ду 1990-чу шарахь и совет импери йоха йолаеллачу хенахь, вай дайша, вай дедайша сатийсина, и совет Ӏедал, и Дела вац аьлла йолу, и муьжги импери вайн кочара ер ю бохуш йолу зама вайн йогӀу ю баьхна дела, стол тӀехь Ӏедал догӀана хийцалур ду, муьжги пачхьалкхе дӀаер ю баьхна дела, и импери дӀайолу зама вайна хаза кхаъ хилла и кхечара. Цу хенахь муьжги импери кхоллаеллера-кх эрмалой, гуьржий, латвий, Литва, Эстони, иштта и пачхьалкхех догӀана дуй цхьанна вовшахкхетта. Цу хенахь вайн бакъо хилар-кх эрмалой, гуьржий, латвий, Литва, Эстони, кхин йолу Украина а санна, ваьш догӀана, нохчий догӀана пачхьалкхе бух дӀахӀотто. И бакъо тӀе а эцна, эцу магӀарехь вай долуш, цхьа шо зама яьллачу хенахьа, и муьжги догӀана импери юьйхар вай маьрша ма девлара. Делан къинхетам хилла. Хьан мостагӀчо догӀана селхана вай нохчийн къам цӀарца дагош, дийна болушехь хи чу кхуьйсуш, хи чохь бойуш, дийна болушехь вай лаьттах духкуш, махках деккхина ах сов къам дийна, и боккха бала вайн латтийна йолуш йолу догӀана, и муьжги импери дӀаялар ма хаза кхаъ бара вайна, ма доккха совгӀат дара вай къоман. Массо а къомо лайна ма бара и Сибрехара бала. Цхьа а хьалха ма ца велара оцу Сибреха вай дахийтучу хенахь. Цунаха вайна хаза кхаъ хилла вай тӀелаца езаш яра и маршо. Бакъду, вай маршо аьллачигахь вайна хӀун го? Ваьш къоман оьзда гӀиллакхаш, вай къоман оьзда дахар, вай яхь йолуш кхио безаш болу къонахой, вай оьздангаллица гӀиллакхаш кхио безаш болу мехкарий, иштта вайгара масал гуш кхидолу къаьмнашна вай дӀахӀотта дезаш ирсехь долу дахар. И дара вайна дезарг. Доккха хӀума дара эцу хенахьа вай къоман юкъера нах карабар, вай къоман маршонна дуьхьал бевлла, делахь вай кхета цхьа хӀуманах. Муьжги империно ша вай махка еачахьана, шайна хьадарчаш хилла, шайна лайш хилла, вай къоман тӀехӀитто, шайна лиънарг вай къоман юкъахь чекхдоккхуш, и тайпана вайн юкъахь нах кхиийний вайна хууш дара. Делахь, иштта догӀана, вай маршонна новкъа девллачу хенахь, и нах вайн гучубевлира. Цара лелийна бахьанашца арахь догӀана къахьоьгуш муьжги а бара, чоьхьа къахьоьгуш уьш муьжги хьадарчаш бара, вайна тӀом тӀе а беана, эцу тӀамо инзаре бохам бира вайна. Вай мохк охьаэтара, вай гӀаланаш йохийра. Баьӏ эзарнашкахь адам догӀана дӀакхелхара вай. Уггар дикох болу къонахий дӀабевлара вай юкъера. ТӀаккха Юха а муьжгашна карийра-кх, шайн ахчанах бохка а лаш, вайна юкъахь юха а Ӏедал ца дайта. И муьжгийн зулам вай чохь гӀаттош, кхин эгӀан тӀехь цхьа тоба карийра-кх муьжгашна юха а, дарий? ТӀаккха иштта шалогӀа а догӀна, муьжгаша а догӀна вайн тӀом тӀебеара. Тахана и тӀом бахьана долуш, и ший тӀом бахьана долуш, и муьжги бахьана долуш, церан зулам бахьана долуш, дуьне мел ду даьржина ду вай къам. Муьжгаш онда къахьегна, нохчий сий дайа гӀерташ. Нохчий зуламхой бу аьлла, нохчий ямарт къам ду аьлла, нохчий догӀна цхьанна меттехь мегар болуш бац бохуш, иштта догӀна вай сий дайа гӀерташ, муьжгаша догӀна онда къахьегнера. Делахь, тхо тхешан мохк а безаш, тхешан маршо а езаш, тхешан къам дезаш, дуьнен чохь кхидолу къаьмнаш царний догӀна юкъаметтиг а езаш, даха лууш къам ду. Нохчийн къомера дац зулам, зуламан да догӀна муьжги ву, Москва догӀна ду бу цуьнан корта бохуш, иштта оцу арахь догӀна нахаца къахьоьгуш, вай къоман юкъера цхьа нах. Тхан догӀна мохк дӀалаьцнехь, и нохчийн мохк бу. Бакъ ду, тхан Ӏедал догӀна оцу махкал арадала деза. Тхан Ӏедал ду, тхан конституци а ю. Тхан мохк догӀна дӀалаьцна балахь, и мохк маьрша баккхаре оха къахьегар сацор дац бохуш, эцу эгӀан тӀехь, эцу бух тӀехь къахьоьгуш, къахьега саца а деш бахкаш цхьа нах бу. Муьжгаш дезаш дац нохчийн Ӏедал ду алар. Ӏедал дӀадаккха а, къам дӀадаккха а, мохк дӀабаккха а, вай сий дайар и церан Ӏалашо ма ю. Нохчийн къам шен маршо некъа тӀера цкъа а дер дац. Мохк дӀалаьцча, махкара Ӏедал арадаьлла дукха меттигаш ю дуьнен чохь. И дуьнен чохь лелла ду, Ӏедал арадолу. Оцу Ӏедал догӀна бух бу конституци догӀна. Тахана окху 15 шарахь Бесланехь бераш дайинарш, зуламан дай догӀна милаш бара гучудоккхуш. ТӀаккха догӀна дийца ца дуьжуьйтуш Нохчийчохь дийна долуш долу къам, нохчаша дина долуш долу зулам, муьжгийн зуламан дай хилар дийца ца дуьжуьйтуш и кхайкхош догӀна. Муьжгашна хӀун дезара? Дицделла вайна. 23-гӀа февраль догӀна вайга дицдайтина, вайга и даздайча Ӏийна ма дара вай. Иштта вайга дицде бахара цара. И диц ца дарича, нохчийн догӀна къоман дина долу зулам, оцу зуламан догӀна ницкъ ма кхоччу таллам а байтина. Цунна догӀна кечдан дезаш долу догӀна дуй кехаташ а кечдина. Нохчийн Ичкерин Ӏедал цӀарах, правительство цӀарах догӀна, иза дуьненан юкъе кхеле чу а делла, окху дуьнен чохь тхан а ю бакъо. Тхо а ду къам. Шу нагахь санна бакъонан некъа тӀехь балахь, вукху талла деза аша бохуш догӀна. Иштта таханлера хьоле вай хьадогӀуш, эцу муьжгийн бакъ йолу юьхь, окху Европа юккъахь лаьттачу Украина уьш коча бахарца, вай Соьлжа-ГӀала ма-аттари цара тӀе бомбанаш йоьттуш, и гӀала охьа-ата йолийна гӀаланаш. Тахана дӀадоьдуш долу хьал ду-кх цигахь дерг. Хьовсал, хӀай дуьне, селхана тхо хӀаллакдеш, тхан мохк хӀаллакбеш догӀна. Аша бӀаьргаш дӀакъевллехь, тахана шуна гуш дерг Украинехь, селхана тхуна тӀехь динарг дара шуна. Оцу зуламан да цхьаъ ву шуна бохуш, тахана вай гӀуллакх хьалаайдина, вай гӀуллакх дуьйцуш, и зуламан да догӀна, тахана бакъ волуш волу догӀна, цуьнан юьхь догӀна дӀагайтуш, Украино, Украинан векалш шайн къоман деш дерг дуьйцур ду. Цара гӀо деш дукха нах бу. А вайна динарг дуьйцур ма дац вай ваьш ца дийцинчул тӀаьхьа. Дийнахь а, буса а садоӀуш боцуш, къахьоьгуш валлаш, нохчийн къоман цӀарах, нохчийн Ӏедал а ду, нохчийн пачхьалкх а ю, мохк йийсаре балахь, и мохк маьрша баккха безаш бу, и маьрша баьккхинчул тӀаьхьа тхешан махкахь юха маьрша тӀом харжамаш а бина, нохчийн къоман бакъо ю догӀна дуй, шен махкахь ду Ӏедал харжа а, маьрша Ӏен а бохуш, тахана шен маршонан некъа тӀехь лаьтташ долу Украинан къомо вайна дина цкъа а зулам дац. Юха а селхана Гитлерна догӀна гӀо деш хилла аьлла, вай къам сийсазъе махках даккхар дагадогӀий вайна? И шалохо Гитлер ву-кх и Путин. Оцу Гитлерна гӀо дина аьлла, кхана вай бехке дан, вайн бух ца биллийта. Нохчийн къам догӀна шен маршонна тӀехь ду. Нохчийн къомо цкъа а нехан маршо хьошур яц. Нохчийн къомо цкъаллиг цкъа догӀна Украинан зе а дийр дац, зулам а дийр дац. Украинцаша тхан лулахар, тхоьца маьрша бертахь Ӏийна, шайна хало хиллачул тӀаьхьа догӀна, цхьана хенахь тхуна тӀебаьхкина, тхан къомах хьаъийна, тхоьца гергарло а долуш, Ӏийна къам ду. Тхуна дуьххьара муьжгийн тӀомца тӀевеначух тхуна орца деана къам ду бохуш, вай сий ца дайта, вайх диканиг дуьйцуш, юха а и муьжгийн импери догӀна, Дала мукъалахь догӀна, дӀаяла езаш ю, яг хилар догӀна, вайна Делан гергарчу наха яккхий билгалонаш йийцина, и стол тӀехь Ӏедал хийцалур ду, совет импери дӀаер ю ма-алларе, шалохо импери меттахӀотто арабевр бу уьш, совет импери. Дерриг а дуьне дуьхьал дер ду догӀна, хӀаллакбийр бу уьш аьлла, иштта и заман билгалонаш йийцина ю вайна. Вайна тахана лууш дерг хӀун ду? Нохчийн догӀна цӀарах хьалхабевлла лелаш болу Ахьмадна цуьнан накъосташна лууш дерг хӀун ду? Эцу вайн махкахь паргӀато а карийна къоман, нийсо а карийна, и паргӀато, нийсо Ӏедал хӀоттийна къомо. Оцу Ӏедало ян езаш ю, хӀинццалц вай гина яц иза. ХӀинццалц и хила вай дитина а дац. Делахь, тахана къомо дукха бала Ӏоьвшина, къомо чӀогӀа хало лайна, коьрта Ӏалашо нохчийн Ичкерин Ӏедал, и Ӏедал догӀна куьйгаллехь тахана лаьтташ болуш болу нехан а, Ахьмад а, цуьнан накъостий а. Вай махкахь къомиг шайна харжам байта а, къомо Ӏедал хоржош дац шайна, хоржуш дац шайна и хӀотто, шайн хьашт кхочушдан хоржуш ду. Ӏедалх кхера дезаш дац къам, къомах кхера дезаш Ӏедал ду, хӀунда аьлча тӀаьхьа оцу къоман догӀна ду хьашт дика кхочушдан дезаш ду цо. КӀеда-мерза, хаза гӀиллакхаца хила дезаш ду Ӏедал шен къомаца. Вай махкахь догӀна эле хила цхьа а тӀе а хӀуттур вац, я вайна тӀехь эле лаьттар а бац. Нохчий догӀна лайш ца хилла, я нохчий эле ца хилла. Нохчий юкъаметтиг гӀиллакхаш тӀехь леттина ю, низаман тӀехь леттина ю, нохчийн низам ю вай Ӏадат ду. Цхьана заманахь ша эла хетта тарвелла-кх Чермоев догӀна орцана а. А вай хеттий цкъа а и эла? Дера ца хетта-кх, лай хетта-кх. Лай воцург догӀна вохка а лур вац догӀна дуй мостагӀашна. Цхьана хенахь ша эла ву моьттуш лелла-кх Мазлакх Ушаев. Хиларий цунах эла? Хир вац нохчашна тӀехь цхьа а эла. И моьттуниг велха а воьлхуш догӀна дуй, дакъазонца дӀавахна-кх дуьнен чуьра. Тахана цхьа нах балахь, шайн нуьцкъала нахана тӀехуьттур бу бохуш, валлахӀи, хуьттур бац, хӀиттана а. ГӀенахь гича бакъ хир долуш хӀумаш дац уьш. Тахана къомо шена Дала мукъалахь дона, шен чу Ӏедал а хоржур ду. Уггара а хьекъал дерг, Ӏилма дерг, ийманца а, гӀиллакхаца а, оьздангаллица верг дона дуй, хьалха а хоржуш, иштта наха шен Ӏедал а хоржур ду. Ишттачу наха дона къоман хьашт кхочушдийр ду. Совет Ӏедалехь кхиъна вайна юкъахь шортта заьӀапалш хиллехь а, уггар хьалхара муьжгех хьакхаделла долу къаьмнашкахь хӀилленаш а, ямартлонаш а чӀогӀа хуьлуш. Муьжги дона цамгар ю иза. И цамгар цара тоьхна шен хьакхаделла къаьмнашна юкъахь. Тахана оцу аренгахь йоккха паргӀатонгахь деха адам. Цхьаллиг цхьаъ стаг вац чу Ӏен хӀусам йоцуш. Цхьаллиг цхьаъ стаг вац меца дӀавуьйш. Цхьаллиг цхьаъ стаг вац керахь аьтту боцуш, таро йоцуш. Оцу аренгахь долу таро, хьал, паргӀато вай махкахь каро езаш ю къоман. ХӀара къам, махка цӀа дерзо дезаш ду, оцу къомахь, оцу махкахь дона нийсонца, бакъонца Ӏедал а дина. Дуьненан хьелаш, дуьненан бахамаш вай махкахь санна цхьаннахь хуьлийла дац. Дала мукъалахь, Нохчийчоь а маьрша хир ю, Кавказ а маьрша хир ю. Дала мукъалахь дона, нохчаша дона шайн маьрша Ӏедал а хоржур ду. И ю вай коьрта Ӏалашо. Тахана цхьаннигахь дарж дац. Бакъ ду дона, Ӏедал дона низам дуй, и ду. Ӏедал низам ду ларош. Нохчийн къоман цӀарах дона вистхилар, нохчийн къоман сий лардар, нохчийн къоман бакъо йийцар дона, иза а ду. Коьртехь волу дона Ахьмад Закаевга а, цуьнан накъосташка а. Дарж дац. Дарж хир ду, нагахь санна дона, оцу къоман бакъо а елла, вай харжам а бина, харжамехь дӀахӀитта бахьа нах дуй. Хир дац дера. Нехан хьашт кхочуш ду цуьнга и балха дарж. ХӀинца вай бохург, нехан хьашт кхочушдина стагана хӀун ду техьа? Цуьнан къахьегарна дона беркат хӀун ду техьа? ХӀара дуьне ваха дуьсталуш ду, цхьаннига а лаьттар дац хӀара дуьне. Вай дуьнен чохь йоккхуш йолу хан бакъдолу дахар эхартан кечам беш йоккхуш ю. ХӀора стаг эхарта дӀаваха везаш а ву. Хьажал, вай лелош дерг хӀун ду ца хууш лелош дац вай. Вай коьрта Ӏалашо АллахӀ Дела резавар ю, Дала мукъалахь. Ахьмади а ю, Ахьмади накъостий а ю. АллахӀ Дела резаварехьа дона къахьегар ду. ТӀаккха цуьнан дозалла вайна довзийта Ибн Ӏаббас, АллахӀ Дела реза хила цунна дона, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элар боху: шен бусулба цхьана вешин цхьа хьашт кхочушдан АллахӀ Делан дуьхьа араваьллачун, хьашт кхочушдан араваьллачун, дуьне Ӏаддитина 10 шарахь маьждиг чохь Далла Ӏибадат деш, иътикафехь Ӏийна стагана санна Дала ял лур ма ю аьлла. Ял хӀунда оьшу вайна, мела хӀунда оьшу вайна? Ялсаманин ниӀматаш дона хьан меле хьаьжжина хуьлуш ду хьуна. Дуьнен чохь лелаш ахча делахь, эхартахь оьшург мела бу. Бусулба стеган цхьа хьашт кхочушдан хьо аравалахь Делан дуьхьа, дуьне Ӏаддитина иътикафехьа, 10 шарахь маьждиг чохь дуьне Ӏаддитина, маьждиг чохь Ӏибадат деш Ӏийча санна уггар еза йогӀуш йолу Ӏамал маьждиге йина Ӏамал ю. Иштта хьуна Делера ял хила ю элира боху, Делера мела хир бу элира боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цхьана дийнахь иътикафехь Ӏийна стагана Дала жоьжахати гена ма йоккху кхо ор барамехь. Кхо ор барамехь жоьжахати гена йоккху ма ю эцу стагана Дала. И хӀора ор доза мел ду хьуна аьлча, тӀехь стигланаш, латтанаш санна даккхий дозанаш долуш. АллахӀ Дела ваша хуур доцуш даккхий дукха стиглан, латтанаш юкъара дозанаш. Дела ваша хуур доцуш. И кхо ор мел хир дара, эццал гена йоккху Дала жоьжахати цхьана дийнахь иътикафехь Ӏийна стагана. 10 шарахь Ӏийча мел гена ер ю и жоьжахати? 10 шарахь Ӏийна санна Дала ял ло бусулба стеган цхьа хьашт кхочушдан араваьллачунна, элира боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Хьажал дона, тахана Ахьмад, Ахьмад накъостий, иштта кхидӀа болуш болу дон шен къомах дог лозуш, шен къоман тӀехь сагатдеш болуш болу нохчийн къонахий шаьш хӀун леладо ца хууш бац. Делан дуьхьа, къоман хьашт кхочушдан арабевлла лелаш бу уьш, Дала мукъалахь. Къоман хьашт хӀун ду тахана? Шен махке къам юхадерзар. Эцу махкахь вай къоман догӀана хаза чоьӀе хӀусам а йолуш, хаза болх бан меттиг а йолуш, хаза деша меттиг а йолуш, тӀаккха хаза дарбан меттиг а йолуш, вай махкахь дахар дӀахӀоттор. Къоман хьашт ду тахана шен сий лардеш хьалхабевлла нах хилар. Къоман хьашт ду шайн тӀекхочу харцо догӀу дуй, тӀаккха и тӀера дӀайохуш къахьоьгуш нах хилар. Дерриг къоман хьашт кхочушдан нийят ду, Дала мукъалахь. ХӀара дуьне мел дала даьржина долу къам, махка цӀа дерзо нийят ду, Дала мукъалахь. Пайхамар аьлла-кх, шун нийяте хьаьжжина ю шун Ӏамалш аьлла. Ницкъ кхачар АллахӀ Делигахь ду. Цхьа а дуьненан сийлалла лехар а дац, Дала мукъалахь, АллахӀ Делан дуьхьа догӀу шен къоман хьашт кхочушдан къахьегар ду. Тахана и бала тӀелаьцна валла Ахьмад а, цуьнан накъостий а. Тахана хьо хилахь накъост хила. МиллагӀа нохчийн къоман къонахчунна а, мехкарий а бакъо ю-кх шен къомах лаьцна диканиг ала. Хьайн къоман бала кхача, хьайн къоман хьашт кхочушде, хьайн къоман йиш ларъе, хьайн къам лардан хьажа, хьайн къоман сий лардан хьажа, хьайн къоман вониг ма алийта. Нагахь санна тахана иблисо догӀана адам дакъаза даккхаза Ӏийр дац ма аьлла ша, адам дакъаза даккхаза Ӏийр дац ша аьлла ма ду иблис. Оцу иблисан тӀехь ма хӀитта, дакъаза ма довла, хӀара дуьне вайх дуьсур ду. ТӀаьххьара зама хилар шеко йоцуш бакъ ду. Ӏуьйре хилли, суьйре хуьлу вайна, суьйре хилли, Ӏуьйре хила вайна. Зама сихъелла, Ӏажал сихъелла. Дуьнен чохь дуьсур дац вай, бакъдолу дахар эхарт дахар ду вайна. Цундела Делах кхера деза. Ша иблисиг дакъаза ваккхийта ца веза. Тахана Ӏа а хиъна, шен даггара, шен къоман догӀана, Дела шен дуьхьа къахьоьгуш бахаш болу нахана вон дош ала догӀана, церан сий тӀекхийдар, цул доккхо хӀун ду, цул доккхо хӀумма а дац хьуна. Цунна тоьшалла деш догӀана, Абу Дардас, АллахӀ Дела реза хила цунна, дийцина, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира боху: цхьана стагах лаьцна дуьйцуш верг, цу стеган сий дайа гӀерташ, цу стагана тӀехь харцдерг дуьйцуш верг, оцу АллахӀ Дала жоьжахатин цӀерга кхуссур ма ву аса. Оцу жоьжахатин цӀергара Дала хьа а воккхур ма вац аса, ша дийцинарг догӀана, и харцдерг бакъ ду аьлла цо тоьшалла гучудаккхалц. Цуьнан гучудаккха тоьшалла хиллехьара, и бакълуьйш хиллехьара ма, Дала догӀана, оцу жоьжахати чу а кхуссур вацара аса. Цуьнан гучудаккха, и бакъдерг гучудаккха дан ма дац, и цо гучу ца даккха Дала хьа а воккхур вац аса аьлла. И тайпана догӀана харцдерг дуьйцуш болу нах, бусалбанех сий тӀекхийдаш болу нах, шен къоман бала хьаллаьцна, оцу шен къоман сий лардан гӀерташ, шен къоман маршонна тӀехь къахьега арабевлла нахана новкъарло йийр ма яц догӀана, ийман догӀана дуй, шен даг чохь долуш волуш волу стаг, Дала ийман чу дахкадайла вай. ХьагӀ даг чохь йолу стаг варий, нахах цхьа диканиг хилча ца дезаш, и диканиг хилча ца лалуш волу стаг варий, цуьнан Ӏамал, боху Элчано, Дала къобалъеш яц, цуьнан Ӏамал Далла тӀе йоьдуш яц. Ӏамал ю атта ду боху дикачу наха, баккхий Ӏелам наха, Ӏамал къобал хила некъ бу хала. ТӀаккха асхьабаш кхийрина-кх мунепакъан сифат шайца хилар дарий, мунепакъалла тӀедара кхийрина-кх уьш. Къеггина мунафикънех сифатах ду харцлер, харцдерг дийцар. Дала неӀалт аьлла харц дуьйцучу нахана дарий. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен умматах хир вац аьлла харц дуьйцуш болу нах дарий. Харцдерш ма дийца. Бусалбанех сий тӀе ма кхийда. Цул а хьайн къоман сий лардан, оцу хьайн къоман кхетош дона диканиг дан, и хьо дина ала. ТӀаккха нахана дина зуламана тоба дац шуна. Нахана дина зуламана Дала тобанна юкъахь дац шуна, и нах хьан къинтӀера ца бахахь дона. Тахана инзаре дона боккха бала бу шуна. Я алахь долуш долу къам дона махка цӀа ца дерзадахь, оцу къоман хи дерг. Адамна юкъера зулам дӀа а даьлла. Адамийн дона ирсехь беркате дахар дӀахӀотта дезаш ду вай махкахь. И дӀахӀотто Делан къинхетамца аьтто бу вай. Муьжгаша вайна доккха зулам динехь, оцу зуламах дӀакхелхинарш Дала мукъалахь гӀазотехь бу вай. ДӀакхалха цхьа а ца волу, уьш гӀазотехь хиларца, алхьамдулиллахӀ, дона, иза вайна хаза кхаъ бу. Тахана гӀиллакхаца а болуш, харцо а йоцуш, шалхонаш а йоцуш, Ӏилма а долуш, лоьри, инженера а, кхидӀа долуш долу дона дуй, хьехархо хила а, тӀаккха массо а агӀонгахь дона, экономика тӀехь, даккхий Ӏилманаш а долуш, окху Европехь, дуьненахь ю боху университеташкахь дешна, дешна бовла а, доьшуш, шорта кегийрхой бу нохчийн къоман. ХӀара дуьне а девзина, дуьнен чохь лелаш долу дона дуй, политика а йевзина. ТӀаккха массо а къаьмнийн меттанаш а хууш. Вай махкахьа нийсонца Ӏедал дӀахӀотто. Иманца, гӀиллакхашца адам кхиор иза вай къоман, вайна тӀехь декхар ду. Уггар хьалхара иман хили, иман долу стагехь, цуьнан дог хазделли хьуна, цуьнан гӀиллакх хаза хили хьуна, тӀаккха цуьнан Ӏамал хаза хуьлу хьуна. Цо хьарам дерг Ӏаддуьту хьуна, цо хьанал некъа тӀехь Далла Ӏибадат до хьуна, и шариӀат до хьуна. ТӀаккха иман, цо мел делли адамийн дахар до хьуна, динца нислуш иштта дӀадоьдуш ду. ТӀаккха иза цу тӀехь къахьоьгуш, Дала шуна юкъахь хуьлийла цхьа тоба, диканиг де олуш. И диканиг дӀадаржош, вониг ма де олуш, нахьи деш. Оцу къахьоьгунех беркатана до хьуна Дала адам тодан, нийса къахьегар дичарна. Иза Дала мукъалахь до хьуна, вайгахь хир долуш ду, вай махкахь хир долуш ду Дала мукъалахь. Оцу веза хилла волчу АллахӀ Дала ша реза волуш долу иман лойла вайна. Дала накъостий а хилла, вай тахана къоман хьашт кхочушдан гӀерташ арабовла лелаш болу Ахьмада а, цуьнан накъостий а дӀадаха Дала иман лойла вайна. Накъост хила шегахь дона дуй, ницкъ ца кхачахь, Дала новкъарло ца ян иман лойла вайна. Дала барт цхьаъ бойла вай. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀу.